Tu hita saluhutna, amanami dohot inanami, hata ni Debata di minggunta sadari on, i ma sian Mateus bindu 1, bindu 7, mamungka ma i sian ayat 1 sahat tu ayat 11. Mateus bindu 7, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 11. Songon on ma didok. Unang hamu manguhumi, asa unang hona uhum hamu. Ai pahumonmuna i do siuhumonhon tu hamu, parsuhatonmuna i do sisuhathononhon tu hamu. Ai aha ma pola paberengkonmu silbak-silbak na di mata ni donganmu, ia na satiang na di matami ndang diantoi ho? Tung patut ma dohononmu tu donganmi, ua, huhumpat ma jolo silbak-silbak i sian matami. Hape na satiang do di matami. E ho pangansi, jumolo ma umpat tiang i sian matami. Dung pe i asa pingkiranmu, manang beha pangumpatmu di silbak-silbak na di mata ni donganmi. Unang lehon hamu angka na badia i tu angka jurangga. Jala unang ma janggohon hamu mutihamuna tu jolo ni angka babi. So tung diloloti i dohot patna, laos sumusor manaroso hamu. Pangido hamu ma, sai na lehononna do tu hamu. Lului hamu ma, sai na jumpangan do hamu. Turturi hamu ma, sai na ungkaponna do di hamu. Ai sai na manjalo do nasa na mangido, sai na jumpangan do na mangalului, sai na ungkapon do di na manuturi. Ai ise sian hamu jolma na mangalehon batu tu anakna molo indahan dipangido? Manang na olo mangalehon ulok molo dengke dipangido? Gari hamu angka parjahat huboto mangalehon basabasa na denggan tu anakhonmuna. Ndang Amamuna na di banua ginjang i ma so lehononna arta na denggan di na mangido tu Ibana? I do anggo sahatna. Huria ni Tuhanta di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Goar ni minggunta sadari on, i ma Minggu Rogate. Rogate lapatanna martangiang. Jala topik ni minggunta, sai na manjalo do nasa na mangido. Ringkot do tangiang di tongatonga ni ngolu ni halak na porsea? Mansai ringkot. Tangiang i ma hataridaan ni parbue ni haporseaon ni sasahalak di ngoluna. Molo Martin Luther mandok, doa adalah napas kehidupan. Doa adalah napas kehidupan. Digombarhon ma i songon pusupusu di tongatonga ni ngolu ni jolma. Jantung kehidupan. Ai molo so kontak be, molo so berdetik be jantung ni sahalak, i ma naung pataridahon naung mate, naung monding, naung marujung ngolu. Alai sahalak sungkun Kristus, molo so martangiang be di pardalanan ni ngoluna, targoar ma i mate secara haporseaon. Alani ringkot do songon i, ringkot do ni donganna. Alai jumolo do dibereng, ditanda, dipangkilalahon hahuranganna sandiri. Unang hamu manguhumi, asa unang hona uhum hamu, jangan menghakimi, supaya kamu jangan dihakimi. Hata unang, ora-ora, larangan, ndang boi, ndang siulahonon. Jala ingkon sipasiringon, ingkon sipadaoon, ingkon sipaholangon sian ngolu ni angka sipartangiang. Manguhumi dongan i ma mambahen dirina ukuran ni hasintongan. Jala sai mandabuhon uhum tu donganna jolma. Bangko na songon on, jotjot do dibereng Jesus dapot di tonga-tonga ni angka pemimpin ni ugamo ni halak Jahudi, i ma halak Parise, siboto surat, halak Saduse. Dibereng Jesus do sipat pangalaho i na sai jotjot nasida patupaon hata na kasar, alani naeng ma gabe parjolo nasida mananda dirina, unang manguhumi donganna jolma marhite pangaleaion. Unang ma songon i angka sisean ni Tuhan Jesus. Sude do angka na mangihuthon Ibana unang gabe menghakimi donganna jolma. Diboto Jesus do songon dia bangko ni hita jolma na mura-mura mamereng hasalaan ni donganna. Diboto Jesus do hita na mura-mura mamereng hahurangan ni donganna na metmet situtu. Alai ndang mamereng hasalaanna, dohot ndang mamereng hahuranganna sandiri na balga situtu. Sada gambaran dibahen Jesus laho patorangkon i, i ma nangkinan didokna di turpukta di ayat 3 i dohot 4 i. Aha ma pola paberengberengonmu sirbalsirba na ni mata ni donganmi? Ia na satiang na ni matami ndang diantoi ho. Tumpati ma dohononmu tu donganmi: Ua, umpat ma jo sirbalsirba i sian matami. Hape na satiang do di matami. Na dimaksud ni Jesus on sude naeng rade introspeksi diri masing-masing. Naeng sude hita mamereng hahuranganta, hasalaanta, unang holan hasalaan, hahurangan ni dongan, pintor molor simalolongta mamparrohahon, mamereng. Molo adong rade hita mamereng hasalaan niba sandiri, hape 272 ayat 2. Didok, pangansi do pusuta i songon na burju, hape gok sipaoto i sintong na tutu. I ma endenta i. Pangansi do musunta i sai songon na burju, hape gok sipaoto, sitolo na tutu. Alani tu hita, angka amanami dohot inanami, jumolo taumpat tiang na di hita, asa boi pingkiranta laho mangumpat silbak-silbak na di donganta. Ingkon i do. Molo nunga i, pasti adong ma hita tarjambar di hangoluan sogot i. Ai molo taida do di generasi saonari, di jaman na lam maju on, nunga gengsi jolma minta maaf tu donganna. Nunga gengsi jolma mandok ahu sala. Alai sai hahurangan ni donganna i ma dipajolojolo, dipajolojolo. Sampe so boi ibana modom. Hape donganna i dipahatahatana i renges. Modom di jabuna. Alai hita ndang boi modom. Ala sai tapaingot-ingot, sai tajujur-jujur angka hasalaan, hahurangan ni angka donganta. Alai tangkas taida nangkin do di buku i. Unang pabereng-bereng. Alai parjolo ma tong hita pabereng, introspeksi dirinta. Nunga boha ahu, nunga burju do ahu, olo do ahu patamba-tamba hata tu donganku, olo do ahu paroha donganku, olo do ahu mambahen donganku si anu si denggan marbada, gabe pihak ketiga. Ingkon sude ma hita mangintrospeksi dirinta. Ingkon sude ma hita mangubah dirinta. Na mandok songon hata ni Debata nangkining di turpukta on. Huumpat ma jolo silbak-silbak sian simalolongta on. Hahuranganta on taida, kita gambar dulu. Baru pe tadok ma tu donganta i. Na mangolu do di ayat 6, unang lean hamu arta na badia tu angka jurangga. Jala unang ma tanggung hamu rupiahamuna di jolo ni angka babi. So tung diloloti i dohot patna, laos humusor manang roso hamu. Ndang marisuang ma, ndang marisuang ma lehonon arta na badia, mutiha, tu angka na gintal, holan mangkuhumi. Arta na badia na nidokna i ma juhut na dipelehon di bagas na di Jerusalem tu Debata. Ndang tama arta na badia i lehonon tu jurangga. Jurangga, anjing. Bisada manang didok nang di turpukta on dohot pinalou bali. Di angka Jahudi binatang na ramun do. I ma jurangga. Lumobi muse molo mangalehon mutiha. dohot Kristus, ingkon ngolu sipartangiang do. I do ngolu ni na porsea. Jala i do na pinaingothon ni Jesus tu angka na mangunhon Ibana asa unang mansohot martangiang pasahathon pangidoanta tu Tuhan i. I do didok nangkin di ayat 7 dohot di ayat 8 i. Pangido hamu ma, sai na lehononna do tu hamu. Lului hamu ma, sai na jumpangan do hamu. Tuktuki hamu ma, sai na ungkaphonna do di hamu. Ai sai na manjalo do nasa na mangido, sai na jumpangan do na mangalului, sai na ungkaphon do di na manuktuk i. Dison dipatuduhon do sikap ni jolma na ringgas mangido, mangalului, manang manuktuki. Ndang so sambing. Alai dijugulhon do mangido sipangidoanna, mangalului na ringkot i, manang manuktuki sada jabu. Molo tatujuhon pangidoanta siluluanta manang situmpuanta tu Debata, tudos do i tu halak na martangiang. Jala molo martangiang sude halak, marlapatan do i na lonjar ni haporseaon do i na ingkon jaloonna na pinangidona i, na ingkon jumpangan na niluluanna i, na ingkon diungkap di na nitumpuanna i. I do umbahen didok hata ni Debata di Markus 11 ayat 24 i. Didok songon on: Dibahen i molo tu hamu saluhutna manang dia pe dipangido hamu di tangiangmuna, sai na sahat do i tu hamu, asa porsea hamu ingkon jaloonmuna. Manang dia pe dipangido hamu di bagasan tangiangmuna, sai na sahat do i tu hamu asal porsea hamu. Artina i, di na martangiang i hita, hita harus mengimani Tuhan hita. Ingkon haporsea tangiangta i. Alana godang do jolma on pola martangiang, tidak diimani, ndang dihaporseai tangiangna. Boasa do songon i? Ala jotjot do binereng. Molo contohna laho hita mamereng donganta na marsahit, martangiang hita. Alai dung kaluar sian kamar i, nidok na marsipartangiangan do na mandok. Kasi dengke i. Topin nai ai. Berarti dia tidak mempercayai doanya. Na ditangiangkonna i madu. Berarti dia tidak. Bisa dia diboto. Molo i marsipartangiang, berarti kita harus mengimani bahwa kita itu doa itu pasti Tuhan mendengarkan dan pasti Tuhan mengabulkannya. Jangan ragu-ragu di tangiangta i, ai anggo saut do Tuhan i na mantuhori hita. Boru sonari amang jabina di sonari mungkin diparjuhon. Diolhon tangiang i do satonga ni ulaon. Tangiang i do songon pelean na hushus di adopan ni Debata. Tangiang i do dimensi keempat ni angka na porsea boi mangkatai dohot Debata na badia i. Martin Luther mandok, ora et na mora martangiang huhut mangula. Di pemerintah pe, ia huingot dicantumkan maduma martangiang dung i mangula. On do ngolu ni angka sitolon Kristus. Dipatulus Tuhan Jesus do hajongjongon ni na mangido tu hasahatan ni pangidoanna, i ma songon ama maradophon anakna. Songon i ma gambaran hasahatan ni parsuruonna tu adopan ni Debata. Jala tangkas do taida nangkin di ayat 11 i, gari hamu angka parjahat, huboto mangalehon basabasa na indah tu anakhonmu. Lam Amamuna na di banua ginjang i ma so lehononna angka na denggan di na mangido tu hamu. Jala di ayat 9 didok, ai ise sian hamu jolma na mangalehon batu tu anakna molo indahan dipangido, manang na olo mangalehon ulok molo dengke dipangido. Na tabereng disi, ndang adong orang tua, manang ndang adong sahalak ama na di portibi on mangalehon na sala tu anakhonna. Ndang adong ama sahalak di portibi on na mangalehon na dukduk tu ianakhonna, manang na mangalehon na berbahaya tu ianakhonna. Alai mangalehon sipanganon ni parngoluon. I ma na mangalehon indahan singkat ni batu dohot dengke singkat ni ulok. Alai i do dipatangkas Tuhan Jesus nangkin marhite turpuk i di ayat 11 i. Gari hamu angka parjahat, huboto mangalehon na denggan tu ianakhonmuna. Huboto mangalehon basabasa tu ianakhonmuna. Lam Amamuna ma na di banua ginjang i so diboto aha na ringkot tu tongatonga ni ngolumuna. Saluhut do dilehon angka arta na denggan. Saluhut do dilehon tu hita angka pasupasuna. Alai na naeng dohononna, molo gari hamu, gari hamu jolma manang angka na di portibi on, angka jolma sipardosa, na so boi mamboto manang na so boi mangarajai dirina, jala angka jolma na di portibi on na terbatas do gogona, terbatas do sipatupaonna, jala na marpangansi mangalehon angka na uli tu angka ianakhonna. Mangalehon angka na denggan tu angka ianakhonna. Jala na uli do dijalo anakna i sian amangna. Na denggan do dijalo anakna i sian amongna. Lam Debata Amanta na di banua ginjang i parholong jala parasi roha i ma langsung mangalehon angka na denggan na hina taporluhon di tongatonga ni ngolunta on. Taida, asa molo dung tangkas ngolunta on, gabe padaohon angka tonna hita. Naeng ma tapadaohon pangansion di tongatonga ni ngolunta. Alani i, tajalo ma tondi hatahon i sian Debata. Andul sumurung do Ama Debata na di banua ginjang i sian Ama na di portibi on. Ndang hea modom Amanta na di banua ginjang i, ndang adong hasusaan di Ibana. Molo martangiang hita tu Ibana, pasti do ditangihon. Alai asa ma tetap hita martangiang di bagasan tondi, di bagasan hasintongan, di bagasan haporseaon. Songon goar ni minggunta sadari on, Minggu Rogate, martangiang. Tangiang i do hosa ni haporseaonta. Alani i, naeng ma lam tapasolhot dirinta, tapadao ma sian ngolunta angka na manguhumi, tapadao ma sian hita angka na holan mamereng, angka hasalahan, hahurangan ni angka donganta. Alai marilah kita mengintrospeksi diri masing-masing. Amin.